Renungan Harian HKBP, Senin tanggal 15 Mei 2020. Saluhut Manado terpatupa au di gagasan Ibana. Turpuk Sadarion, Filipi bindung opat ayat 10 tolu. Saluhut nado terpatupa au, mar hite-hite Ibana namar begoyan au. Saluhut nado terpatupa au di bagasan Ibana. Parkaro ima salutna hasurahan namasa di perngoloni jolma. Boi mai persoalan namet-met sahakro di nabalga. Molo tapayot-hihot hatani Apostel Paulus di ayat 12 di dokdo. Kubotodo marpangotik, kubotodo marlobi-lobian. Alai boi do sowalau di salutna nang bosur, nang rapar, nang marlobi-lobi, nang marnahurang. Tupokon patorakon ia halobiat pe sada parkaro doon di si Paulus. Alani aha, ala boido sopanagamattan, aka halobioni parohon hasurahan manang rehe-rehe molodang didalani di bagasan lomo ni rohani debata. Akanang pe samoni takas do di hatidakon Apostel Paulus saluhutna do terpatupa au mar hite-hite Ibana namar gogohyon au. Sasitongna na di bagasan kurungan do si Paulus uju manuraton suraton. Jala boido dipastihon na dipakilalau Ibana do kakurangan. Lima marhite si panganon dohot kasusaan di pakobasyon na mamaritahon hata ni debata. Alai boido di bolus Ibana saluhut nai, jala terpatupa Ibana do saluhut nai. Alani aha, alai dilehon debata do tu Ibana hagogoon, asa boi di dalani Ibana hasusaani. Dan adong hasuran nabalga di si Paulus mal samangulu di bagasan haporsiaon tu debata. Alanido dang merungut-rungut jaladang mandele Ibana dina mangolupi ragam ni hasusaan salaling ni nguluna. Baliksa marlas ni rohado Ibana hufut mandok mauliate tu debata. Ala boido Ibana makasonakon na adong. Bohado parngulwata akadongan saha porsiaon. Boido hita manaon saluhut hasusaan na songgop tu parngulwata. Atik adong hasuruhan nabalga na taadopi di partikianon na mabahin gago pikirata. Tong alani AHPI taingot ma, boido taadopi saluhut nai di bagasan debata na mangalehon hagogoon tu hita. Adong do huasoni debata na mendongan ni hufut margogohin hita. Alani satia mahita di perngulwata manang tu AHP persoalan na taadopi. Paingat ma ede nomor 247 ayat tolu namandok dang jadi haposanmu gogom sambirida aitum naso hasil doi di debata. Saya naing bahasa honon na diho sinjatani aidang tarbain sotalu musuna bainani. Amin. Sian buku si jahawan si gandopari di HKBP buku pajonak hamu ma tu debata.